COVID-19 le bawlsiatna koi banga kizom thei kha ding hiam cih thu maw. Lunglut dina zong ngaihsun in bang hiam cih leh hih thu pen kei zong ka ngaihsutsut khat hi na, kei hih ngaihsut khat tawh kituak ahih ciangah tua pen hoihsa ka hih ciang phauhte ciah kik ing ci gen nuam ing. Ina Pasian in leitung pen kem mahmah taleh a langkhat panin a zong dawimangpa nasepna pen nasia mahmah hi cih pen hun tawntung a kithei hi. Bang hiam cih leh Israel mite hun lai pek panin ah Pasian in ah a mite hong kem hi mah taleh mihingte i uplahna hangin ah mi tampi takte kia zel, kumpi khat hong kah zel, Pasian umlah zel, Pasian in thu hilh zel cih bangin ah hong pai toto in ah Topa Jesu hong pai tak ciangin zong Rome-te ukna sungah om in ah bawlsiatna tampi tak om. Tua khit tak ciangin ah, tua khit tak ciangin ah eite theih dingah tamaing sungah koi bang kigen hiam cih leh hih a mawng khit a cih maw, Dark Ages a cihna sungah zong Satan in ah Pasian la, Pasian thu le late leitung pana a beikhiat theih nadinga dawimangpa i hanciamna tuamtuam, dawimangpa in a zat tak cianga pen mihingte sung mahmah, hih kumpite sung mahmah zong dawimangpa in ah a tuamtuam in ang zangin a mi tampi takte si. Tua khit tak cianga Lai Siangtho khong zong leitung mong khat panin ah mong khat dongah a bei theih nanga dawimangpa in hanciam in ah a bei phialphial mah ahi hangin ah Pasian in ah ama i Kha Siangtho vangliatna tawh Lai Siangtho zong hong bei lo in ah eite in ah tuni in ah free takah kisim thei hi leuleu. Tua banga a free luat ciang zong pen dawimangpa in khem leuleu in ah mate Lai Siangtho pen laibu mawkmawk dana hong musak leuleu cih khong in ah dawimangpa in khemna pen a tuamtuam hi in ah. Tua khit tak ciang eite theih pak ding in ah USSR a cih pen Russia Empire te i nasepna khat hi in ah tua zong politics sung mahmah nasepna tampi tak nainganzi zong in ah hih banga muhna tuamtuam amau i a nung pana mi pawlkhat i thuneihna tawh hih USSR hong phuan in ah hong phuan uh tak ciangah 1721 panin ah 1917 dong tua USSR te in ah bata i a suan yau ahi zongin ah thunei pawlkhatte i a letna hangin ah Christian tampi takte hong that mawk ahi ve. I phoih ten zong maw USSR a ci hi Russia sungah a piang khat. Tua khit tak ciangin ah 1918 panin ah 1933 dong pen Germany ah Nazi te ci in ah tua Nazi i cihte zong pen dawimangpa nasepna mah hong hi mawk ahi ve. Hih dana gam sungah bata i a suan yau pawlkhat ahi zongin ah nainganzi tamate kikopna mah tawh mate mihing Christian te in ah bangmah thuneihna nei nawn lo in ah mi tampi tak a tan tampi tak hong si in ah Jew te zong tampi si in ah mi tampi Christian tampi tak Pasian thu umte sihna tampi tak tuak hi ci. Tua pen hi takah tamai ah kimu thei hi. Tua khit tak ciangin ah tuna US nungsung mahmah in ah COVID-19 hong lut lian tak ciangin ah leitung pen kilumlet lian ahi ve. US gam sung mahmah maw. Nidanga USA pen freedom ci in ah upna zong free taka kinei thei. Tak ciangin ah i ut bangbang in ah ei i deihna zong kigen thei hi mah taleh nunga kipan COVID hong lut liana kipan in ah bang piang hiam cih leh media te in ah leitung hong uk mawk ahi ve. Tua media te i et tak ciang zong pen bel hih right taklamte hi lo in ah veilamte na hi in ah tua veilamte in ah leitungah thu khempeuh hong uk uh hi ta. Donald Trump bangin ah thuman ci mai ni in ah ei Christian te i upna le Lai Siangtho tawh a kituak zaw deuh thu amah pen tua lam hih taklamte i ciangah mate amah thugente bang pen hih media veilamte in ah khaktan cih khong hi in ah tua takah bang bei hiam cih leh USA gamah freedom ci in ah amau i constitution amau ki-ukna ah i deih bangbanga gen thei i up bangbanga bangci a thu gen thei in ah ki-uk thei mi khempeuh in right nei hi a cih pen bel hong bei in ah tu in ah veilamte in mate na khempeuh hong khaktan in ah cih banga kimu in ah amau i constitution ci a ki-ukna nangawn pen bel phiat ding nangawn ah tua kumpite in pen hong hanciam mawk hi. Tua khit tak ciangah hih media giant i cih mate tu in ah hih Facebook te khong Google hih YouTube te khong in ah tu in ah leitung hong uk mawk ahi ve. Amau deih bangbang in ah a thu deih lohte uh khak ziau a thu deihte uh bek hong cih dan in ah thu tampi tak hong pai ta. Tua khit tak ciangin ah thu um pawlkhatte tua banga hih veilamte nasepnate maw tua a deih lo pawlkhatte in ah hong langpan tak cianga mate amau i langpanna hangin ah tua a deih lo pawlkhatte nangawn pen no i thugen pen man lo hi, no pen mi deidan hi uh teh ci kik zawsop in ah mi tampi tak hong kiman mawk ahi ve. Nunga zong pen biakinn khat bangah pastor pa khat pen ama innkuanpihte tawh kikhawm a om tak cianga a inn geite in khia in ah tua pen mansak mikmek mawk cih khong tua khong pen hong om mawk hi. Tua khit tak ciangin ah thugenna leitungah evangelism ahi zongin ah hih bangah Pasian thugenna a om pawlkhatte pen tampi tak US gam bangah kikhak ta in ah, ei hi takah a omten bel bangmah thuak nai khang in ah, ahi hangin ah den ciang gen toto leng i thuakna pen kimu to ding. Bang hang hiam cih leh tun US a tamzaw bangah pen hih bangah kikhopna cih khong pen kikhawm in ah om le pen bel a inn vengte mate den a veilamten ci mai ni, veilam cih ciangah Pasian thu tawh kalsuan lo pawlkhatten kikhia in ah, tua pen bang hiam cih leh hihte in ah human right, mihingte dan pen bel palsat hi cih tawh kikhia in ah thong sung tung pen tam mahmah ta hi ci. Bang hang hiam cih leh tun tak ciangin ah nu le nu kitenna, pa le pa kitenna vaite khong pen a gente pen bel leitungah thudik lo a gente hi cih lamah kilai in ah tuate pen thong sung kikhiatna tampi tak kimu ta hi ci mawk ahi ve, US gam ah maw. Tua khit tak ciangin ah hih hotline ci in ah a manlang takah kumpite tung thukhiat nading, mi i gen nading cih khong maw, tua khongah a kiphuan hotline te khongah zong amau le amau, amau i upna tawh Pasian bia ahi zongin ah amau i gamtatna peuhpeuh pen khia in ah thuneiten pen no pen bel no i veng daih nadingin ah palsat hi uh teh cih khong tawh a kiman pen hong tam mahmah ta mawk hi cih pen kimu thei. Tua khit tak ciang tun ah eiten zong i tuah pen ahi trace and track cih maw. Trace and track cih in ah tun bang ei bang COVID-19 hong piang ta ahih ciangah i app sung pana, i phone sung pana pen bang trace and track hi ta hi ve. Hi in ah hih ei veng sungah COVID-19 bangzah om hiam, ahih kei leh tua pen hong zatna uh zong pen bang hang hiam cih leh mi tampi takte in ah hih a gen pan koi bang gen hiam cih leh hih hong zatna uh zong pen nidang tak ciangah mate Pasian mite bang bawl, Pasian mite in bang thu gen hiam cih pen bel a manlang takah kikhiat theih nadingah hong bawlna khat hi ci in ah gen hi. Tua khit tak ciangin ah i et tak ciangin ah tun ah smartphone teng pawl mate tun ah no bang smartphone tawh zingsang lam siau le cin kal bangzah siau na hi uam cih khong, tak ciang kal tua zah siau le cin sum bangzah ngah cih khong zong ahi zong pawlkhat om nu cin. Tua khit tak ciangin ah hih i iPhone mahmah zong Siri i cihte pawl, tak ciangah Amazon te zat ahi Echo Dot a cihte pawl, tak ciang Google te zat ahi Google Nest Mini a cihte pawl, tuate khong pen bel tun ah hong lang mahmah hi ve. Tuate in ah bang hiam cih leh a genna uh bang hiam cih leh tuate in ah nidang tak ciangin ah automatic in ah na inn sung uah na pau khempeuh uh, na inn sung uah na kalsuan dan khempeuh uh, na hih dan khempeuh pen hong record thei dingah a kibawl hi ci mawk ahi ve. Tua manin ah hih pen bel bang dan in ah mate nidangah i zakzak ahi mate kumpite in ah Pasian thu umte koi bangah hong man thei ding hiam cih thu pen a pian nading thu tampi tak om ta. Tua khit tak ciangin ah tun ah leitungah a haivai mahmah khat le ahi a piang mahmah khat bang hiam cih leh tu laitakin ah sang mahmah zong, sang siate in ah tun ah US bangah hih veilamten maw, sang sungah a ut bangbang uh a sang naupangte hilh theih nading, tua pen bel amau nu le pate dong lo a a ut bangbang a bang thu bang thu hilh theih nading pen amau tua pen bel khensat ding hi mawk ta hi ci mawk hi. Tua manin ah hih takah nu le paten deih lo a ka tate tua dan tua dan thute hilh ding deih kong a cih leh tua pen bel bang hiam cih leh parents who refuse to comply with the dominant narrative ci in ah kumpi le thuneite i thu nial hi ci in ah mat theih nadingin ah tun ah thu bawl ta hi mawk hi. Tun ah bang hiam cih leh i tate pen sangah amau a deih bangbang uh a sinsak ding, tua pen amau i right. Tua pen bang hiam cih leh amau i deihna bang hiam cih leh hih veilamte in ah bang a ngimna hiam cih leh hih leitungah tun ah sexual mate homosexual ahi zongin ah tak ciangin ah a thu tuamtuam Pasian thu tawh kisai lo khempeuh pen bel mi a tamzaw in ah lungkim zaw hi cih thu tawh hih thukhun hong nei ding a, Pasian thu tawh kisai peuhmah pen gen lo ding, gen nawn lo ding in ah, tua bangah nu le paten tua bangah hih thute na hilh kei un ci a i kham le ei a mawh ding hi zaw tam ngial ei ve tun ah. Tua bangah thute pen tun ah US ah mate hong kipanpan ta. Tua khit tak ciangin ah hih thu tawh kisai in ah na khempeuhte pen tun ah amau tua bangah a piang dingah hong vaihawmhawm ta uh hi ci mawk ahi ve. Tua khit tak ciangin tun ah hih takah nidang tak ciangin ah tua bangah nu le paten, innkuanten tua bangah kumpite thute, kumpite thukhunte i zuih kei leh bang hiam cih leh i inn license-te, i business license ahi zongin ah i bank-te pen bel tettan tu thei nawn lo ding cih khawng a hong pai ding hi ci ahi ve. Tua hi mawk ahih ciangin leitung pen tun ah haksat mahmah na hun hong tung toto hi mawk hi. Tun ah i theihsa mah bangin ah hih COVID-19 paulap in ah tun ah gam khat le gam khat zong kizin thei nawn lo. Nidang in ah missionary khawng ahi zongin ah Pasian nasemte pen gam tuamtuam ah zin ziahziah in ah Pasian nasem uh hi cih pen tawh leitungah Pasian thu um pen khang ziahziah hi ve maw. Tua pen dawimangpa'n tun ah hih thei mawk ahih ciangin tun bang zin theih loh nadingin ah, tu-in ah COVID-19 hong pawt a, gam khat le gam khat kizin thei nawn lo, missionary te zong pai thei nawn lo, Pasian nasemte zong zin thei nawn lo. Hih pen bel mate eite in i theih dingah bawlsiatna hun pen hong tung taktak ta ding hi cih thu a limla hi mahmah ta hi ci-in ah hih tak hong gen ahi hi. Tua khit tak ciang hih pen bang amau ei i upna le ei i batayi pen hong khaktan hi a cih loh hang bang thu tawh hong pai uh hiam cih leh tu hun tak ciangin ah mihingte i cidamna le mihingte safety mate, mihingte i a lauhuaina pan i kipelh theih nading hi ci-in ah tua thu tawh tu-in ah nasia takin ah kumpi a tamzaw in ah tua bang thu tawh hong pai ta uh hi. Tua ahih manin ah tu hun tak ciangin ah truth is declared hate speech hi ta hi. Thuman na gen le pen mi hua, mi hoih lo hi zaw kik bilbel ta hi. Tu hun tak ciangin ah nu le nu kitenna hi le pa le pa kitennate a hoih lohna khawng na gen khak ngeingei le pen nang pen bel bang mi hopa mate, hih community ei sungah mi hoih lo hi teh ciah ciaptehna a thuak ding hi ta zen hiang ci-in ah hi ta gen ahi hi. Tua manin ah American mahmah zong tu-in ah amau First Amendment ci-in ah tua First Amendment a bang hiam cih leh Pasian thu free taka gen thei ding, Pasian i na bang cih leh free taka sem thei ding, nu le paten zong a tate uh ahi zongin ah sangah zong Pasian thu hilh ding ci-in ah Pasian thu pen ei deih bangin ah um thei cih pen bel tu-in ah hong kikhak hi ta mawk hi ci-in ah hi taka kigen ahi. Bang hiam cih leh tu-in ah nang Pasian thu ci-in ah Lai Siangtho thu ci-in ah nang va gen lecin a tamzaw in ah Pasian nei lote pen sukha mawk ahih ciangin ah tua tengah pen nang pen mi man lo cih thu hong hi ta hi. Tu-in ah i COVID-19 hangin ah tu-in ah sang tampi tak kikhak ta. Tak ciangin ah i college te zong kikhak ta, i conference Zoom te zong nangawn zong kikhak phialphial hi ta. Tua bang ahih manin ah hih banga na khempeuh operation ci-in ah hih khempeuh hong kikhakna hangin ah Pasian thu a kitangko nading pen bel tu-in ah bang hong zekai hi ta hi. Nidangin ah COVID-19 hong pian ma-in ah pen mi zin ziahziah in ah Pasian thu kigen ziahziah in ah mi piangthak ziahziah in om hi ta leh tu-in ah na khempeuh pen bel nauh ni ta, zekai mahmah ta hi ci-in ah kigen hi. Tua manin ah evangelism cih khawng, preaching gospel cih khawng pen i hih leh pen tu hun tak ciangin ah a US mahmah zong tua banga gente pen bang hate speech ci-in ah mi huatna le mi nuntak suksiatna ci-in ah hong kigen ta hi. Tua ahih manin ah nidang tak ciangin ah bang piang thei lai hiam cih leh tu-in ah Pasian thu i gen dingin ah en Lai Siangtho thu i gen leh leitungah Lai Siangtho a hua pen tam mahmah ta. Dawimangpa i ngimna zong bang ci, nidangin ah Lai Siangtho pen leitung panin ah a beikhiat nadingin ah dawimangpa in khatvei hanciam khin hi ta. Tu-in ah dawimangpa khatvei hong pai lai ding. Tu-in ah hong panpan ta hi ve maw. Thugen ding khawng bang khawng tu-in ah platform ci-in ah tu-in ah i Facebook tung khawng ah thu i gen theih lai hang Donald Trump nangawn zong pen tu-in ah Facebook pan a kilakha hi ta hi ve maw. Amah zong hi-in ah tak ciangin ah YouTube pan a kilakha hi ta. Tu-in amah bek hi lo, nidang tak ciangin ah Pasian thugen cih khawng, Lai Siangtho thugen cih khawng pen hih pan a kilakha ngeingei ding hi cih pen bel hiah muh theihna om ta hi. Mi tampi takte in ah Pasian thu deih dingin ah thugente zong in ah Pasian thu za nuam si ngei ci-in ah mete tua nidang a i zakzak tua hun pen hong tung ding hi ta. YouTube ah zong kigen zo nawn lo ding. Bang hang hiam cih leh kikhak mang ta ding. Facebook te zong kikhak mang ta ding ahih manin ah tua pen bel koi bangin ah i Christian te in ah mu toto thei a, koi bangin ah kigingkhol ding hiam cih thu pen thupi mahmah ta ding hi. Tua manin ah nidang tak ciangin ah Lai Siangtho khawng na let lai leh pen bel mi in nang pen mi hopa, mi bawlsia nuam ci-in ah mi in hong la ding ahih manin ah tua bangin ah kumpite in nang pen bel pohmah hong tat khin leh pen na bank card cih khawngte maw, na ATO cih te pawl khawng pen extension hong pai ding hi nawn lo hi ve. Maw, tuate pen frozen ci-in ah khawl dide ding hi ta. Tua ciang nang bang hih ding? Tua khit tak ciangin ah tu-in na inn leilei te khawng maw, na inn neih te khawng zong pen Pasian thu um in ah nang tua bangin ah upna nei lai ing ci a gen lecin nang pen bel hih gay te khawng tak ciangin ah bang hia, hih gay te tak ciangin ah Pasian thu um lo hih tuate tawh a kilangpang hi ta na hi ve nang pen. Tua hi ta in ah nang nidang tak ciang na mortgage khawng rent pia zo nawn lo ding. Bang hang hiam cih leh na bank card te khawng hong ki-frozen ta ding hi leh bang ci, banten na inn zong teng ding hi ta hi ve maw, na upna hang a na bank card zong tang nawn lo ding ciang nang bang cih ding cih thu pen tu-in a piang cihna hi nai lo in ah a piang thei ding thu pen hong genkhol hi cih pen tua kong gen nopna hi. Tua manin ah hih bangin ah thuman thutak tawh a gen ahi Pasian thu umte pen demonize, dawi vai hi a kici hi ta hi ve. Mete, Satan vai hi ci-in ah mi tampi takten gen ta. Ei pawl sung mahmah zong pen tu-in ah hih a tuamtuam ci mai ni, hih women pastor cih khawng, numeite khawng ordain pia ding, tuiphum sia pia ding cih khawng pen ei pawl sungah zong buai mahmah ta. Mete, tua bang piak ding, piak lo ding hi a cite pen bang ci, tun Pasian thu um lo hi cih khat khong a tuna a kila hi tai ve ei pawl sung mahmah zong maw. Tua dan khong a lungsim kikamang ta. Tua tak ciang inah eite pen Lai Siangtho sungah hiah Marku a lian 13:13 a gen mah bang inah, you will be hated maw. Nang pen Pasian thu hang inah nang pen mite inah amau i gam hoih nading hi ta leh, amau i ki-ukna a noptuam theih nading nang pen mi nong hua ding hi ci tai. Tua hi ciangah nidang tak ciangah eite pen Pasian thu umte pen bang ci ding, gam a gam lumsakte hi tai ve, gam a buaisakte hi miau ding hi ve tuna. Tua maninah Lai Siangtho sungah mi khempeuh in hong hua ding, hong huat, hong kipan ta ding cih pen bel ah hong gen khol ahi hi. Tua maninah hi takah Pasian inah eite pen hong kem nuam. I theihsa mah bang inah Pasian mite pen Pasian inah kem toto, kem toto, kem toto inah a mang ding a batte hanga Pasian inah hong phong to zel inah Pasian inah hih banga hong makaih toto. Tuna US bang en leng nungah mob cinah hih Donald Trump inah a thuman zaw deuh ci mai ni, Lai Siangtho tawh kituak zaw deuh thu hong gen tak ciang inah bang mob cinah mi tuamtuam, mi songbong, mite a phuai a si tuamtuam pen hong pai kha ngeingai. Pasian thu um lo maw. Hih bangci dia nau phiat ding a deihte cihte phaw tak cianga, hih Pasian thu tawh a kalsuan nuam lo phuaisi tampi takte hong paikhia inah lampi tungah sandah pia inah hong pai kha ngeingai ve. Tuate inah bang hiam cih leh Pasian i Lai Siangtho le Pasian mite a langpang a kipan ta uh ve. I inn ah hong pai a hong kap mang a hong thah mang lo hanga tuna a kipan hi ta hi ci mawk ahi ve tua pen. Tua maninah tuna eite inah tua banga kipan ta i cih tak ciangin ah dena i gensa mah bangin ah trace and track maw. Tuna i phone zatte khong zong maw tun, tuna QR code i hihte khong zong pen kumpite in information khempeuh direct a ngah pahpah hi ta hi. Maw, tuna supermarket na pai uh tak cianga QR code cina na phone tawh na kap ziau pen nang i thu khempeuh na bank hi ta leh na min khempeuh pen kumpite in a ngah ziauziau. Nidang tak ciangin ah nang omna pen bel hong kithei lo ding hi ta. Tai sim theih cih bang om nawn lo ding. Tuna bang tong pan zawzen hiam cih leh hih pen natna ngah loh nading cih tong pan uh hi phot ahi ve. Maw a thu a. Tuna nang kap lecin pen bel bang zan nia nang Eastland ah pai kha na hih leh, Eastland ah pai kha na hih leh na kap tak cianga zan nia Eastland pai teng pen amau a list a na en suk inah tunia Eastland ah zan nia mi khat a ngah khat vak vak ahih leh nang zong a tua lak a vak na hih ciang tuna nang pen phone tong sam pah ding inah, bang hia quarantine na bawl kei leh palikte na mai na inn mai ang pai dih pai. Tua dan inah system tak inah tuna dawimangpa i nasepna pen hong paipai ta hi ci mawk ahi ve. Tua maninah nidang tak cianga hih vai tawh kisai pen a ol dan ding, hih thuneite le mate Pasian thu deih lote in eite pen hong mat theih nading pen a ol dan ding. Bang hang hiam cih leh dawimangpa in pen kumpite zang ahi ve. Dena gensa mah bangin ah Russia Empire sungah Pasian nasepna tangzai hi mah ta leh Satan in ah politics sung dena buaina tuamtuam hon tong buai a USSR cih khat hong pai na tuate in ah Christian te a hon piang that. Tak ciangin Nazi te in hong that cih khawng in ah hong pai toto ahih manin ah tuna zong eite in ah COVID-19 hong tun tak ciangin ah koi banga hih bawlsiatna tawh kizom thei ding hiam cih pen lampi pen tampi tak kimu thei hi ci-in ah hong theisak ahi. Tua manin ah hih hong pai thu khempeuhte pen bel eite in ah mu toto ding hi mawk ahi ve. I muh toto tak ciangin ah hih banga politic mate Satan in ah zong thuneite mangzang ding hi ta. Bang hang hiam cih leh tua lo tawh pen piang thei nawn lo. Tuna mi tampi takte piangthak ei pawl sung bangah a honhon a hong lut Brazil cih khawng mate hih South America khawng ah ei a honhon a hong lut cih pen thei ta i ciangah bang missionary te khawng a pai thei nung nading ah bang ci tuna COVID-19 tong dal hi ziau ahi ve. Mi khempeuh tuna ei nangawn zong kikhawm nuam mahmah ta leng kikhawm thei lo cih khawng hi in ah Satan in ah hih bang hun sungah pen ama i tactic ci mai ni in ah ama i thu tawh na hong sem mahmah ta hi cih pen kimu thei. Tua manin ah hih takah faithful remnant i hi ding. Bangzah ta in ah kikhawm thei kei mah ta leng, YouTube ah thu i ngaih zawh kei mah ta leh, i pastor ten thu hong gen zo kei mah ta leh, ei in ah inn sungah ei le Pasian koi bangin ah remnant i hihna pen bang ci, remnant i cih pen bang, i mun khempeuh ah remnant i hih ding thupi ahi ve. Group khat ah kikhawm ngeingai ni ah remnant cih zong hi tuan lo in ah ei mahmah remnant i hih ding thupi maw. Ei phoih teng bel remnant hi hang cih thu hi lo in ah ei remnant i hih ding. Ei pen a cian lai pawlpi i hih ding. Maw, pawlpi cih tak ciangah mi tampi tak Pasian thu um khempeuh kipawlna ahih manin ah ei pen tua ding a kisam mahmah hang. Bang hang hiam cih leh ei i upna pen koi takah kinga i hiam cih leh ei i road maps ci mai ni maw. Galkap kumpi in ah road maps to democracy a cih dan a i kalsuan dan ding pen koi dan hiam cih leh road map to the second coming hi mawk ahi ve. Nih vei hong pai kik nading hi in ah tua ma in ah bang hong pai ding, closing of probation, probation close ci-in ah hehpihna kongkhak hong pai ding. Tua tak ciangah bang Satan stealing of the saints, dawimangpa in ah tua bangin ah stealing of the saints i cih pen bang, mi siangthote tu-in ah hong gu nuam hi ta hi ve. Maw, mi siangthote bangzah ta in ah a Pasian tungah amau kinga hiam cih pen Satan in ah tu-in ah test khat khit khat pai ding. Nidang ciang na bank card tungah hong tung ding. Nidang tak ciang ah na engram tungah hong tung ding. Tua tak ciangin ah nang bangzah ta in ah Pasian tung kinga ding na hiam cih pen bel stealing of the saint. Maw, tua tak ciangin ah bang Jacob time of trouble ci-in ah Jacob lauhuaina ci-in ah lauhuaina tawh hong chengchauh ding hun zong pen hun nunung tak ciang hong tung ding hi cih pen hi takah kigengen sa mah bangin ah tu-in ah i lungsim sungah i theih hiauhiau ding kisam ta hi cih thu hi. Tua manin ah bawlsiatna pen hi tak hong tung ding maw, hong tung lo ding maw cih pen khat veivei tak ciang mi tampi takten zong kigen thei mah tawh, khat veivei tak ciang ei le ei zong i kikup tak ciang ah bangci thei a, bawlsiatna bel hih Hillsville lam khawng a piang leng hong pai khol kei teh, kei le Mildura khawng ah zong hong tung zo khol kei teh ci-a i kikup mawkmawk hi in ah, ahi hangin ah hong tung taktak le pen mah tawh, den ah a haksa ding bangmah om lo hi cih thu pen hiah tampi tak kimu thei hi. Tua manin ah eite nuntakna hiah Paul in ah zong mah tawh Lai Siangtho sungah hiah Corinthian nihna a lian 1, 3 pan 4 simsuk leng hi ta bang na gen hiam cih leh, hehpihna pa le hehnepna a pawlpawl khempeuh Pasian ahi ci maw. I Topa Jesu Khazih Pa le Pasian in thupha ngah ta hen. Kote in Pasian hehpihna thupha hangah komau hehnepna hong piak mah bangin gimna pawl khempeuh a thuakte a hehnem thei dingin gimna khempeuh sungah Pasian in kote hong hehnem hi ci maw. Paul in zong pen bel, ya, Paul te lawmta in zong pen hih bangah kihehnem uh maw. Amau laitak in zong Pasian thu gen in ah, a taktak ah amau zong pen en i thuak nai lo hangah amau a thuak kawmkawm sam a Pasian thu a gen na hi mawk ahi ve. Tua manin ah ei zong pen tua bang gimna pen hong tung kik lo ding hi cih pen tu-in ah hih COVID-19 hong tun tak ciangin ah American te i dan khawng kikhel mang tak ciangin ah Facebook te nasepna hi zongin ah YouTube te nasepna khawng i et tak ciangin ah na tampi tak pen kikhel hi cih pen hiah kimu thei hi cih pen hiah hong gen nuam ing. Tua manin ah koi bangin ah kipuah thei ding, koi bang kiging thei ding hiam cih leh intellectually eite in ah tu laitakin ah i ngaihsutna khempeuh ah bang hiam cih leh, I know I will experience persecution ahi maw. Thei ung ci ahi ve tu-in ah. Eite i lungsim sung thei mah ung. Bawlsiatna hong tung ding hi, tua bang hun tung ding hi cih theihna ahi ve. Ahi hangin ah bang kisam lai hiam cih leh spiritually kha tawh bang kisam hiam cih leh, I'm ready for persecution. Kei pen tua bawlsiat nadingin ah ka ready hi cih i cih kul ta hi maw. Tua manin ah Pasian nasemten bang i cih kul ta hiam cih leh, tua leh ka tute pen bel tua bang hun tak ciangah a ready ding le a kigingkhol dingin ah ka nusia ngam, ka nusia thei ta ding hiam cih pen bel siate i ngaihsut ding hi ta hi ci mawk ahi ve tu-in ah maw. Tua manin ah i kinutsiat tak ciangin ah i ki-ready sak ding pen a thupi mahmah hi ta hi cih manin ah tu-in ah kikhop khawng zong tam theithei i bawl kei leh nidang ciangah kinusia ngeingai leng maw tawh, a ready lopi khawngah kinusia kha leng i cih tak ciangin ah, pawlpi mite a ready lo ding lo, a siate zong ready lo thei i ciangah i kihatthot ngeingai ding pen a thupitna pen hiah hong kimu toto hi. Bang hiam cih leh hun nunung tak ciangin ah eite pen i tai kul ding. Bang hiam cih leh hih Joseph le Mary le Topa Jesu te zong bang ci, Mate lian 2:13 pan 14 sungah bang na gen hiam cih leh, kithat ding hi ci-a vantungmi na gen tak ciang bang a zanzan a tai hi mawk hi. Tua manin ah ei zong pen tua dan hun pen hong tung ding. Tua dan hun tung ding ahih manin ah, datsi thun khol ni cih thu bel hi sam kei in ah, ka cihnopna tam man ta leh maw. Tua bang hun pen hong tung thei ding hi mawk ahi ve. Bang hiam cih leh Joseph le Mary te zong vantungmi in a gen tak ciangin ah bangmah kiging nai kong cih thei om lo. Ka inn uh zong a sa choh bei nai kei vaw cih zong kici thei lo ding. Ka inn ka uh puah nai kei ung cih zong hi thei lo. Ka tapa uh zing tak ciangah appointment nei vaw cih thei om lo ding. Hong tung taktak le pen bang ci, a zanzan a vantungmi Kha Siangtho in hong theisak le pen i tai kul ding hi ta mawk ahi. Tua manin ah ta Mate lian 10 a neu 23 sungah bang ci, Jesu in ah eite pen, ama i nungzuite pen bang na gen hiam cih leh, note in ah tua mun panin ah ci ve, tua mun panin ah a taikhia dingin ah kiging un hi den ahi ve Topa pen. Tua manin ah eite zong pen kiging un cih tak ciang a taikhia ding ci-in ah, i bang i a, i puanza khawng thohkhol ding cih zong pen hi sam lo in ah, i cihnopna Pasian thu mahmah tawh bangbang tuak ta leng, hong kibawlsia ta leh, ka inn khawng tawh hong kikal ta leh, ahi zah ka mawtaw hong kilaksak ding hi ta leh, na khempeuh Pasian a dingin ah ready ding hing i cih theih kul. Nasep zong lo ding cih hi lo. Pawlkhatte Malaysia i sap tak ciangah pawlkhatte in file nambat nga in ah na ka sem lai diam a cihte pawl dan maw. Cih dan ding hi lo in ah, i hun ngah sunga semsem ding. Maw, semsem ding na, a hiang a bang, den a cih ba spiritually a ka ready ding hiam? Thei ing cih bek tawh hi thei nawn lo. Tuna thei ing cih tawh piang thei nawn lo. Ka ready hiam? Tuzan a tai ding hi leh, ei zong ina zing ciang tai ding hi leh ka ready ding hiam cih pen i ngaihsut ding kul mahmah hi. A hiang tua hun tak ciang ina hih thugen pan hoih ka sak mahmah bang hiam cih leh, tua tak ciang a lauhuai lo ding pawlkhat a bang hiam cih leh, Pasian thu um lo ahi hang ong it mahmah pawlkhat om ding hi ci. Hih pan a gen pen hoih ka sakna bang tawh ong genteh hiam cih leh, Jericho ah spy a pai tak ciang un ah tua Rahab ahi Pasian thu um lo, numei hoih lo khat in ah Pasian mite tua a thukan nihte pen na sel uh ei. Tua dan mah a eite zong pen bel i kim i pam pan a Pasian zang ding in ah ei ong hehpih ahi zong in ah mi hoih mahmah Pasian thu um lote ong sel ding ahi zong in ah ong panpih ding zong pawlkhat om ding hi ci-in ah hi gen hi. Tua zong pen bel ka thangah mahmah na khat hi. Mate lian 5 a neu 13 pan 14 sungah Beatitude a cih bang tawh Pasian in ah mualtung thugenna a genna thu tawh kisai in ah bang kimu thei hiam cih leh, tua mualtung thugenna a gen khit tak ciangin ah a kik ciangah simsuk leng pen bang na gen hiam cih leh, note in ah ci na hi uh hi, note in ah khuavak na hi uh cih pen ong gen suk hi ci. Tua mualtung thugenna a genna bang hiam cih leh, note in ah Pasian hangin ah bawlsiatna na thuak uh leh thupha ngah mi na hi uh hi a cih khit tak ciang bang a nuai ah bang gen suk hiam cih leh, note in ah leitung ci le leitung khuavak na hi uh hi a cihna pen bang hiam cih leh, ci banga i kho ding. Eite pen ci cih ciangah pen bel ngasa khawng a uih loh nading hi ta leh, na a uih loh nading le a kisiat loh nading a koih mah bang eite ci i hih kul ta maw, i kisiat loh nading. Mata tua ei bek hi lo in ah midangte zong a kisiat loh nading a tua ci vang, ci thu tawh, ci i tha tawh mate i nuntak ding le light khuavak i hih ding. Bang cih leh tua takah dark ages ong hi kik ding ve. A mawng thuh khit ong hi kik ding hi ta i ciangah tua sungah mite lakah khuavak sungah, tu laitak bel khuavak ci mai ni in ah, khuavak sungah khuavak khat, phayawng tai khat i tan hanga pen i tan lam zong kithei lo. Ahi hangin ah tua banga bawlsiatna ong tun taktak tak ciangah bang ci, eite pen khuavak danga i tan kul ta hi ve. Tua hun tak ciang beka Christian i hihna kithei ding i pan hi ve. Upama eite in ah i neihsa i lamsate pen bel give up zo lo ding ci mai ni. Tua hun tak ciangin ah, phamawh kei e, kumpite na deih bangbang un ah kei ong gamta mai ning i cih leh pen tua i khuavak pen a tang lo ding hi ta hi ve. I cih nopna kumpite na khempeuh khak ding in ah i neihsa khempeuh zong bangmah kihih thei nawn lo ding, i bankatte zong hih thei nawn lo tak ciangah, phamawh kei, Topa mah zuan ning ei, mate i cih leh tua khuavak pen a tang ding hi pan hi. Tua pen bel hi sa mahmah hi. Tua manin ah hih khuavak a tan theih nading in ah eite in ah bang ci, i ready kul mahmah hi. Tua hun tak ciangin ah non-violence response pen kisam ding hi ci. Bang cih leh, Lai Siangtho sungah Salan lian 43 a neu 1 sungah Roma sung khawng a genna bang hiam cih leh, hih nungzuite in zong pen hih banga thuhkikna pen Pasian khut sungah koih hi ci-in ah hih takah kigen ahi hi. Tua manin ah eite in zong tua tak ciangin ah thuhkikna pen Pasian khut sungah i koih zawh ding pen thupi mahmah. Tua banah nungzuite in zong Pasian khut sungah koih ahih manin ah laying down one's life ci-in ah Lai Siangtho sungah, hih Mangmuhna lian 2 a neu 10 sungah gen mah bangin ah eite nuntakna piakkhiat dongin ah eite i thuman nading tua pen bel kisam mahmah hi ci. Tua hun tak ciangin ah i vekpi a suakta ding cih zong i tuan lo, a si zong om ding, i thuman manin ah amau mite i thu i man loh manin ah a si zong om ding. Den a i cih mah bangah kumpite in ong that kei leh zong pen den a bang Donald Trump hun laitaka mate mi bung sungah koi tak pana mi gilo teng paw kha hiam, a phoihphoih a ong pai kha hi ve. Ahi hanga kumpite in man ngam lo mawk uh hi ve tuate. Maw, a lauhuai mahmah na. I kumpite in ong man ding cih hi tuan lo. Ahi hanga tua mi bung sungte, Satan mizatte ong paikhiat tak ciangah bang kumpite in zong man ngam lo mawk ahi ve nunga Donald Trump te lai-a maw. Tua tawh kibang bang hiam cih leh Topa Jesu a sih dinga Pilat mangpa in zong mate hih pa pen bang cih ding hiam i cih tak ciangah bang mi tampi takte in ah singkhuam tung khai un ci-in ah, khai un ci-in ah, Pilat mangpa in zong a khai nop loh hang bang ci, nial ngam lo mawk ahi ve. Ci ong hi ta i tak ciangah leitungah i cih tak ciangah i bangzah ta i constitution i gam hoih mahmah ta leh, Australia gam pen human right tam mahmah ta leh, nidang tak ciangah dawimangpa in na ong sem leh pen kumpite nangawn in ah na ong sem ngam nawn lo ding. Maw, tua banga mobs i cih ahi lo mi bung sung tengin ah na ong sem leh pen kumpite in zong a sep teng uh en ding hi ta mawk hi ci. Tua manin ah tua hun tak ciangin ah don't be surprised, lamdang sa kei un. Tua pen a piang ding thu hi ci-in ah Peter masa lian 4 a neu 12 panin 13 sung kigen ahi hi. Tua manin ah tua hun tak ciangin ah eite in ah bang i ngaihsut ding kisam hiam cih leh rejoice ci, Peter masa lian 4:13, Philippi lian 4 a neu 4 cihte khawngah we are recommended to rejoice in our sufferings and in all things ci. I bawlsiatna thuakna le na khempeuh sungah eite Pasian sungah min, Pasian min phat in ah i om zawh ding a, lungdam taka i om zawh ding pen thupi mahmah ding hi ci-in ah hita Peter in ah hanthawn ahi hi. Tua hun tak ciang eite lungmang ding hi lo a, ka inn nusia kha ding hita, ka mawtaw nusia kha ding hita, ka bank card ka laisai, ka cryptocurrency, ka coin sport tua zah tak om hi ven ci. Tua pen bang lungkim taka i nutsiat zawh ding a kisam hita hi ci. Tua ten ong ngawh lai level ei a man hita maw. Lungkim taka, ka cia hih lo ding hi lo. Lungkim taka tua khempeuh i nutsiat zawh ding thupi ta. Mate business consultant hi zong in ah tua zate zong i nutsiat zawh ding thupi. Bang za i nei zong i nutsiat zawh ding. Tua pen bang, tua bangin ah haksatna sungah rejoice, lungdam takin, aw Topa hong paita ding hi ve cin. Hih khempeuh nang sangin a thupi kei zaw hi cia i nutsiat zawh ding pen thupi mahmah hi cin ah hi takah hong hanthawn ahi hi. Tua khit tak ciang pray with thankfulness ci. Lungdamna tawh, mate Pasian tung lungdamna ko a thu i nget zawk ding pen thupi mahmah hi cia Philippi a lian 4 a neu 6 cih tak khawng sungah mate a piang bangbang sungah lungkim in a thu i nget zawh ding tua pen thupi mahmah. Bawlsiatna sung nangawn ah Paul le Sila te bangin ah thung sung i om phial zongin ah Pasian phat in ah i om ding pen thupi mahmah hi cin ah i tang gen ahi. Refuse to be ashamed. Tua hun tak ciangin ah no pen hong kizum mawh bawl ta ding maw, mi nong ko ding a, tuate hi ciang kizum mawh bawl tak ciangin ah Peter masa lian 4 neu 16 sung bang ci, note pen tua lai, tua hun in ah mate mite in ah zum mawh bawl in ah mite in hong ko om ta, om laitakin ah Pasian hangin ah kipak ding a i om ding hi cin ah hi takah Peter in ah hong hanthawn ahi hi. Tua khit tak ciang trust in God's abiding presence cin ah Pasian i hong huhna, Pasian hong kepna sungah eite lungmuang taka i om ding kisam hi cin ah hi ta Roma lian 6, Roma lian 8 neu 31, 39 ci khawng, Korin masa lian 10 a neu 13 sungah Pasian in ah tua bawlsiatna sungah mite hong bawlsiat hong zum mawh bawl ahi zongin ah mite hong genna sungah eite pen Pasian sungah i thuak zawh ding in ah tu in ah Pasian i hong kepna sungah eite in ah lungmuang taka i om theih ding pen thupi mahmah hi. Bang hang hiam cih leh i Topa Pasian pen khat hi. Van le lei a bawlpa Pasian hi. I Topa pen tua gospel khempeuh lungdamna thu a neipa i Jesu ahih manin amah muanhuai hi. Tua tak ciangin ah Jesu sungah eite in ah lampi tampi tak om hi cih zong i theih ding thupi. Nidang tak ciang lampi om nawn lo maw Topa i cih hun ah Topa nang pen lampi khempeuhte i lampi hi teh. Nang pen Pasian le ko hong kilemsak nang bek hi teh cin ah Pasian i muan tohtoh ding pen thupi mahmah ding hi. Tua khit tak ciangin ah Pasian lo ngal eite in ah i biak ding kuamah om lo hi cin ah i lungsim sung i koih nak leh hih van le Pasian Jesu pen van le lei a piangsak pa ahih manin ah leitungah na tampi takte in ah eite lungsim kai thei mah inteh, neih le lam silh le tente zong in ah nek le dawn tampi takte in ah i lungsim hong heisak mah inteh. Ahi hangin ah tua khempeuh a bawlpa pen i Topa Pasian hi cin ah Mangmuhna lian 14 neu 6 sung khawngah, Mangmuhna lian 14:7 sung khawngah bang ci, Pasian in ah eite hong bawlpa, hong piangsakpa hi in ah, ni guk sung van le lei bawl in ah ni sagih ni in ah eite tawlngakna hong piapa hi cih pen phawk den in ah eite in ah i kalsuan toh ding pen thupi mahmah hi. Titu lian 2 neu 13 sungah no other hope maw, eite in ah lametna Jesu lo ngal ah a dang a om lo hi cih pen mi lungsim sungah i koih in ah i nuntak toh ding pen thupi mahmah hi. Tua tak ciangin ah no other name, leitungah Pasian lo siah, Jesu lo siah min dang in ah kei hong hun kha thei lo hi. Pasian Jesu bek in kei hong hun kha thei hi. Amah bek in a lampi hi. Amah bek in a nuntak tawntungna hong pia thei hi. Amah bek in a thupi pen hi cin ah i lungsim sungah koih den in ah bawlsiatna hi zongin ah a tuamtuam hih i muhsa sung tengah i lungsimte kikhauhsak in ah ready ing ei Topa, nong pai ding hun in ah kei ready ing, cik hun hun in ah nang tawh kimu ding in ah ready hing cin ah i lungsim sungah i koih theih nading in ah Topa in i biak Pasian in ah i vekpi tungah Topa in thupha hong pia ta hen.